Swastiastu. Atur titiang. Ring sawektu sareng sami. Wih, Déwa Ratu. Alasang iwangin padéwékan tiangé buka jani. Ngiring Ida Dané sareng sami. Jani nglaksanayang méga kaga masatua Bali. Anggén nyegah budaya Bali. Semeton, asapunapi gatra? Inggih dumugi becik sareng sami nggih. Pastika sami niki seneng mirengang satua Bali. Sané mangkin, sadurung titiang aturang satua, dugayang titiang aturang pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Sané mangkin titiang jagi ngaturang satua sané mamurda Tukang Pancing. Ditu koné ada kaduduran satua. Ditu di pasisi kali, mondok anak lanang padidiangan. Ia madan I Aget. Geginan I Aget nyabran rahina, wantah maboros, masusupan ka tengah alasé. Lan geginané ané buin besikan, wantah mamancing, nyalih bé ka tengah pasisi. Kacritayang sané mangkin. Suba lantas I Aget teka uli tengah alas. Ditu tingalina galang lan suba lantas juga. Ditu ia ngelah keneh lakar luas mamancing. Jemaka lantas piranti anggon mamancing. Jemaka masih lantas jukung, laut ia nyogokang jukungné ka tengah pasih. Sambilanga nyelimuran kenehné I Aget, ulian bes kadinginan angin pasih ané ngasirsir, ditu laut I Aget magenah. Nuju dina Saniscara, tiang malali di pasisi pasih. Angin ngasirsir Yaked marasa jengah, gedeg. Ulian tusing maan apa. Uli dunia ia mamancing di tengah pasih. Ditu lantas makisih Yaked alih tongos ané lianan. Ditu buin ja Yaked mulang panciné. Karasa makelo suba ia ngantosang tusing masih maan apa. Kanti gawang langité, tusing masih ada ané ngedetin pancing ia. Ditu lantas ia ngelah keneh mulih, karasa emet suba ia mangantosang. Nanging, disubané kéto, ada buin ané ngedetin saha pancingné. Ditu lantas ia buin kagéson, ngedeng pancingné, ngedeng taliné. Suba lantas ia nangis. Jeg atukan, adi busanan duk buin di pancing. Disubané, telah ia Yaked pepineh. Kéné lantas ia ngomong. Ah, lakar apa ja mulih kangin enu? Nyén ja nawang, durian idup déwék. Kéto pepinehné ia. Gelisang satua énggal. Suba jani Yaked mulih uli mamancing. Neked di pondok, patukang ané bakatanga di tengah pasih, gantungna di tlapakan baongé. Kacritayang mangkin, suba semeng, ditu Yaked bangun uli pasih. Ditu ia ngelah keneh lakar maboros, masusupan ka tengah alas. Suba lantas kéto, mara piranti ia maboros, ada bangun, ada Ditu lantas ia majalan, ngincelang ka tengah alas. Semeton, gelisang mangkin sanget. Suba teka lantas Yaked uling tengah alas. Uling joh, tepukina pondok suba ada séta utawi galang. Ditu lantas Yaked masih nepukin anak eluh, jegég tan kadi-kadi, sedeng ngrepot ngainan ia darat. Suba lantas kéto, kagéson jani Yaked nuju ka pondokipun. Suba lantas neked di pondok. Ditu, alih-alih anaké eluh, milehan suba ia ngalihin tusing masih bakatang. Kanti seduk keras basangné ia. Ditu lantas dara don asu ané gaéné pisan tekén anaké eluh jegég. Kacritayang sané mangkin, suba dina mataluk semeng. Malih Yaked bangun ia ka pupunan, kagéson ia bangun. Ia marasa ada anak eluh nundun di pasiraman. Sakéwala, suba tolih, tolih kelod, tolih kangin, tusing masih ada nyén di sampingné. Ditu lantas ia mapineh, ngéka daya, kénkén carané apang maseken tawang. magantung di tlapekan paoné. Ditu lantas kacecek ngantos dadak rembug. Disubané kéto, ulian wus kaliwat jegégné, anaké elo-elo ngrayu. Kéné. Dija buin tiang mangalih, jegégé sakadi Déwa Ayu. Asing manggih, asing manolih, da kuda palih, da kuda palih. Kéto nyén I Aget ngrayu buat kajegégan anaké elo. Disubané kéto, masaut lantas anaké elo. Beli Aget. Da nyén basang beli ngajumang padéwékan tiangé, Beli. Né jani, ada né abesik sebetan tiang. Ento umah tiangé ané mrupaka suba cakcak beli. Dija jani ambil tiang, Beli? Masaut lantas ia. Aduh, adi jegég buka ia. Tusing nyandang nadi sengsara. Dini nadi ajak meli medon jaga wayah. Makurenan. Beli suba kadung mawayah lanang, makurenan nadi suba kaliwat tresna. Ané besikan, beli suba mabunga rayu, suba kadung sayang. Kéto pasautné I Aget tekén anaké elo jegég. Disubané kéto, ngiringang lantas anaké elo ento dadi kurenané I Aget. Nyayan makelo, I Aget nyayan nyugihang. Nyayan sakti mawisesa. Kacaritayang tiang jani. Ada Sang Prabu ané nyeneng ratu di désané. Ditu lantas Ida Sang Prabu miragi orta, kurenan I Aget jegég pesan dan Raris metu rasa mungguh Ida Sang Prabu, dot ngelahang kurenané I Aget. Ditu lantas Ida Sang Prabu ngutus pepatih lakar apanga mamatih kurenané I Aget. Sakémaon, bas kaliwat tresna I Aget kapining kurenan ipun. Kéto masih kurenan, bas kaliwat sayang kapining I Aget. Tusing ngiringang sapunapi titah Ida Sang Prabu. Irika raris metu kroda Ida Sang Prabu, malih nitah pepatih Idané, apanga ngrejek umahné I Aget, apanga nyidang kurenan I Aget anggona. Kacritayang mangkin, masiap para pepatih lan balan Ida Sang Prabu nglawan I Aget. Sawiréh kasaktian I Aget sané tanpa tandingan. Kalah pepatih Ida Sang Prabu, raris matur, raris kapulihan. Irika Sang Prabu sané tedun mawirang tanding nglawan I Aget. Irika raris I Aget saling tumbak, saling lantik nglawan Ida Sang Prabu. Kasuén-suén, kasor Ida Sang Prabu ngemasin lina. Irika raris payakin nénten panyukit kawisésannya I Aget. Suba lantas kéto, I Aget lantas kaadepang dados ratu di désa. Disubané kéto, wénten karya Abhiséka Ratu, irika raris wayang, dalangnya Pak Madé. Wénten arca akah canggih, wénten Pak Mandi. Wénten Rama, Rama Gong legendaris, wénten Pak Trunoyuw. Nika sané masolah ring acara abhiséka Ratu ya iya. Inggih, semeton. Wénten unteng satu sané prasida aturang titiang, inggih punika. Yén iraga dados jadma, yadiastun iraga tiwas, lacur, yéning sampun tetep ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widhi, pastika sampun iraga nembuhang. Punika taler, yén iraga dados jadma, dados pemimpin, nénten dados momo angkara ngelahang ané nénten ngelah iraga. Inggih. Duh, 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 ada guak mamaling taluh. Buina misi mamaling kuud. Satuan tiang bawak buina aluh, jeg tinggal ampun suud. Badung mangupura, kirang langkung titiang nunas sinampura. Pamuputné titiang ngaturang paramasanti. Om Santi, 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 Om. Sukses. Inggih punika wau pamireng nomor undi 48, sané mangkin lanturang titiang ngaturang galah majeng ring pamireng nomor undi 49. Majeng ring pamireng nomor undi 49, yéning sampun siaga, inggih, durusang medal. Om Swastiastu. Bapak-bapak, taler ibu-ibu sanak sinamian, sané mangkin titiang pacang masatua wali sané mamurda Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Becikang mirengang satuan tiangé. Kéné koné critané. Ada katuturan satua, Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Mén Sugih nak jeg saja sugih, magenepang ia ngelah. Sakéwala demit, iri ati, pamenek tekén anaké. Yéning Mén Tiwas saja buka adané, tiwas, tak bisa ngelah apa. Adi rasa, adi lakar daharin sai, apa ia mati. Nanging solah Mén Tiwas ngelah pesan. Jemet gaé, demen matulung, tur astiti bakti ring Ida Sang Hyang Widhi. Sawai-wai Mén Tiwas kema ia lemah ka alas. Ditu ia ngalih saang, ngalih rumput, ento lakar. Kacrita jani, Mén Sugih ngorin Mén Tiwas. Ijuk ento, dini abatné Mén Sugih. "Eh, Tiwas, nyak nyai ngejuk yén icang dulu. Nyanyan yén suba kedas buka icang itu. Mbah nija nyai basah saja." Saur ia Mén Tiwas. "Nggih, Mbok." Ditu lantas Mén Tiwas ngejuk buka Mén Sugih. Maan ia aukud, baang ia Mén Sugih laut pingsan. Buin ia maan buin aukud, baang Mén Sugih laut pingsan. Sabilang ia maan kutu, baang Mén Sugih, ditu jeg pekel ia Mén Sugih. Ada kutuné tusing pingsan ia aukud, baang betén baju. Saget galah suud jejagaé ditu. Tiwas suud ngejuk kutuné Mén Sugih. Mén Sugih lantas ngupahin Mén Tiwas, "Bas, bas, bas, bas." Kéncolang ia Mén Tiwas ka jalan mulih. Neked jumah, baasé ento sampun. Disubané baasé ento jakan, saget teka ia Mén Sugih ka umahné Tiwas, tur mamunyi bangras. "Eh, Tiwas! Né icang maan kutu buin aukud. Tuni nyai ngorang kutun icangé suba kedas. Né dogén makan nyai dogén. Né sing ja kutu adané." Kualah titiang mangkin dados sakadi asapuniki kawéntenan. Bancen, bancen urip titiang Ratu Raja. Disubané lantas saget atur teka Sang Kuda Darma Gumi. Yén to ditu krasan kosong, jani luas nepukin iban ayo bisa. Jani luas, tiang nén tiwas, tiang. Titiang niki ngalih saha, titiang niki ngalih. Ih, tiwas. Mai-mai paekin malira. Nyah nyai nyeluk jit malira. Yén nyah nyai nyeluk jit malira, lakar ada bebanira tekén. Yén tiwas, mangkin Sang Kuda, laut nyeluk jit. Mana kedang mani mani saget liu ya, Mas. Mangkin kendal ipun. Tiwas, suksma Sang Kuda, suksma Sang Hyang Widi. Saget Sang Kuda ilang. Yén colang ya, tiwas padahal boleh. Ondén yén neked di rumah saget, tepukan Mén Sugih di jalan. Bengong ya Mén Sugih, nepukin Mén Tiwas ngaba mas-masan liu. Déwék matakon, "Eh, Tiwas, dija nyai maan mas-masan liu kéto? Nyai maan mas liu kéto? Nyai mamané?" Sampun ya Mén Tiwas. "Mbok, tiang nénten ja mamané. Mas-masan ditu tiang maan di alas. Sang Kidang sané ngemang tiang. Orahina tiang nyeluk jit, nyak tiang. Mara kedep tiang liu tiang." Ningeh munyin Mén Tiwas, yén colang ya, nggih, jalan nggih. Gelisang cerita, buin matiné, Mén Sugih mamaluin ia lepas ka alasé. Kéto ia nyaru-nyaru dadi nak tiwas, apa nganggo blémbéng. Jenengné dadi duit. Kéto ia nyaru-nyaru kalih saang, kalih. Kanti jajabai, tusing masih ada Sang Kidang. Mamikmik ia Mén Sugih di tengah alas. Luk, luk, capek. Mén Tiwas, kali jani tusing ada kidang teka. Di subané ia mamikmik kéto, lantas teka Sang Kidang. Tur mamunyi kéné, "Nyén to ditu krasak krosok, nyén to nyén?" Yén colang ya Mén Sugih masaut. "Tiang, tiang to Mén Tiwas. Yén jit dadi seluk, ulun-ulun tiang sing nyapat." Critané nika, Sang Kidang sampun uning, nika Mén Sugih nyaru-nyaru dadi nak tiwas. "Oh, nyai madan Mén Tiwas. Mai, paekin ira né seluk jit manira né seluk." Yén colang ya Mén Sugih, seluk jit. Mara seluk aja. Ijak aja. Sang Kidang. Tuh, lantas. Ora saya tengah alasé. Aba ya kedui rupane. Aba ya kebat-bat. Lur-lur. Lur. Sing ada nak lur. Tulung. Ampura. Neked di abé kutu bareng. Nah, awak bapak kudu ngeling yang majalan ini. Kacerita jani, Mén Sugih, lep-lep. Kamu main, lah, kami bisa sekawan kuat. Sing masih sekat. Kacerita jani, Mén Sugih mau balik ke sana. Kéto sampun upah anaké ané loba, ané iri ati, ané dadi ati tekén anaké. Napi malih dadi ati ngajak anak ané nénten gelah. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara sinamian, asapunika prasida atur titiang aturang satua sané mamurda sugih titiang. Kirang luput atur titiang luput geng rena sinampura. Om Santi, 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 Om. Inggih, ida dané sareng sami, punika iwau pamilet nomor undi 49. Sané mangkin aturang titiang galah majeng ring pamilet nomor undi 50. Majeng ring pamilet nomor undi 50, yaning sampun sayaga, inggih, durusang munggah. Oh, iya, iya, tak kira nengkehnya dimatiin. Nggih, nggih. Sudah ngantar? Suami. Oh, udah. Nggih. Nggih, nggih. Aina pesan Sang Prabu mapida palemahan segara nika ngajak nyaman-nyaman kayun. Ada buin sing tepat gelah tekén anak sai. Carita pesan Ratu Hyang Tungguni tekén anak enénan. Irika icangé pacang kanggoang tata peninggalan. Wau peninggalan ipun. Yén saget ulam abang sampun icang. Aduh, ini Bunda. Nah, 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 nah. Kacaritayang ring sisin segara, sopan ipun icangé sampun. Irika ipun ngastiti rasa nunas ring sesuunan sané wénten ring segara. Sawilang ipun nyawat sopan. Kéné koné, rimih kasumah. Ratu Betara sesuunan titiang sané wénten ring tengah segara. Taksih sembah pangubakti titiang, titiang ipun parekan keluarga. Mangda ipun slamet. Iya. Oh, nggih. Ya, oke. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Itu kemudian kita jadi uang keluar. Jam kolam itu tuh bembuan tuh, nggih.